Kätte on jõudnud sügisene pööripäev 2015 ning ma olen jälle Vooremäel. Õhusooja on umbes 12 graadi, kell on kusagil 11 läbi ning ma üritan siis jälle Voore linna päästa. Hakkan Vooremäe nõlvalt alla liikuma. Sügis. Istun siin Ohvri kivi peal, raudallika juures, Vooremäel. Kuulsin enne just paari püssipauku eemalt ja ma kardan, et just sellepärast see linn täna ei ilmugi. Maailm on niivõrd vägivaldne. Miks peaks mingi linn tahtma olla üldse selles maailmas? See on ju täielik põrgu. Ma arvan, et tal on isegi seal maal parem kui siin maa peal.